Мобильнӧй телефон, интернет, а нӧшта карӧ позьӧ петавны. Сыктывкарын восьтісны мыждӧмаяслы исправительнӧй шӧрин, кӧні найӧ пондасны уджавны. Та йылысь сёрнитчӧмъяс кырымалісны юркарса ыджыд овмӧсъяскӧд. Сы йылысь, кыдз уджӧн мыжӧдӧм отсалас пукалысьяслы заводитны выль олӧм, висьталас Павел Королёв. Дзескыдін пыдди нёль морт вылӧ жыр. Мыж вештан шӧрин позьӧ ӧткодявны ӧтувъя оланінкӧд. Тані эм ыджыд кухня, ӧд мыждӧмаяс асьныс кутасны пусьыны, а сідзжӧ мыссянін да песласян машинаяс. Позьӧ весиг вӧдитчыны телефон да ӧтуввезйӧн, но мыждӧмаяс кутасны тані сӧмын узьны, а кызвын кадсӧ уджавны. Колӧ пасйыны, татшӧм шӧрин уджалӧ Емваын 19-ӧд восянь. Та кадӧн сійӧ бура нин асьсӧ петкӧдліс. Ӧд гырысь овмӧсъяслы вичмӧны кывкутысь уджалысьяс. Канмулы оз ков видзны уна сьӧм мыждӧмаясӧс дӧзьӧритӧм могысь. А мыж вӧчысьлӧн эм позянлун нажӧвитны сьӧм, аддзысьлыны рӧдвужкӧд да бергӧдчыны бур оласногӧ. У нас в Емве порядка 12 работодателей, которые принимают наших осужденных к принудительным работам. Емваын 12 овмӧс, кӧні зільӧны мыждӧмаяс. Сэтчӧ весиг Сыктывдін районсянь волӧны уджавны. Ставныс тӧлка йӧз, кодъяс кӧсйӧны бергӧдчыны бур оласногӧ. И на пиысь сэсся некод нин оз кӧсйы веськавны сутшкасьысь сутуга сайӧ. Мыждӧмаяслы вештӧны удждон, сэтысь найӧ вермӧны тупкыны ёрдӧн индӧм штрапъяс. Уджӧдз найӧ воӧдчӧны асьныс, мукӧдсӧ кильчӧ дорсьыс босьтӧ уджӧн могмӧдысь. Сёрнитны кӧ Сыктывкарса мыж вештан шӧрин йылысь, тані вермас овны 350 морт. Медводдзаяс татчӧ воасны аски нин. Он расположен в промышленном зоне города Сыктывкар. Сійӧ меститчӧ Сыктывкарлӧн промышленнӧй юкӧнын. Тані колӧны уджалысьяс. Та Лузалес, Алграф да мукӧд овмӧсъяс, мый зільӧны човын. Орччӧн эм вузасянін, та вӧсна мыждӧмаяс вермасны ньӧбасьны да пусьыны. И дерт жӧ, тадзи найӧ ӧдйӧнджык велаласны вӧля вылын олӧм дорӧ. Комиын мӧвпалӧны водзӧ паськӧдны татшӧм мыж вештан шӧринъяс, ӧд ёрдъяс пыр тшӧкыдджыка зільӧны тадзи мыждыны йӧзсӧ. Та вӧсна татшӧм шӧринъяс регыд вермасны воссьыны Воркута, Ухта да Сосногорскын. Павел Королёв, Эдуард Фомичёв, «Юрган» телеканал.